Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a bengi pu kekayu ngang sabla. Mayap a bengi pu, Among. Happy New Year pu kekayu ngan. Happy New Year too. Pakipugayan tala pu ring kasiping tamung sisimba ngeni, sabian tamu karela, Happy New Year kekayu ngan. Happy New Year, everyone. Kaniting banuang bayu, aduan tamu king Ginu ing kayang bendisyun, kabang sisisyan tala't gaganakan ding sabla tamung kakulangan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Magkumpisal ku. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, panigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pagmulan ning sala ning sablang panaun, ning Virgen kigli ne't beit ing Anak mu a mayayaus, makapagmulalang Dios, Prinsipe ning kapayapan. Mananu na sanang ding panalangin na, ing kalam ning lugud ning metung a Indu maging tula ne sa ning kekang balayan kekaban ning panaun. Ing kayang pakibat a beit ning metung a mapakumbabang pusu, agyagan ne sa ning Espiritu mung mandatila king kekang balayan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king libru ding Bilang. Ngana ning Ginu kang Moises, Sabian mu kang Aaron at karing anak nang lalaki, king ini ya ing sabian da, neng babie reng bendisyun karing memalen na ning Israel. Panuanan na ko sana ning Ginu at ingatan. Aslagan na kayu sana ning Ginu king ganakan na at maging malam ya kekayu. Mananu na sanang lingapan na kayu ning Ginu at pagkaluban nang kapayapan. Makanyan deng sambitlan ing lagyu ku karing memalen na ning Israel, at panuanan ku la. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pung dalit a pakibat, panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. O Dios, lunusan mu kami at bendisyunan. Aslagan mu ke sana king lupa mung malam. Ban ing meto sikluban, abalu na ing kekang kaburian at ing pagkalub mung kaligtasan. Bustan mu lang bansa, tumula la at dalit masaya. Uling alang pamangabiran ing kekang kayatulan, karing sablang balayan at keka lang patnubayan. Mananu na sanang ding tau, O Dios, ika ing karelang purian, ika sana ing purian na ning meto sikluban. Pepanuanan na katamu ngan ning Dios, sana igalang de't pitakutan, nukarin man. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Galacia. Inyang miras na ing mituldung panaun, tinubud ne ning Dios ing keyang Anak. Mibait ya king metung a babai, at mibie-bie ya lalam nang upaya ning batas da ring Judio. Bala nang atbusan detang atiu king sakup na ning batas, ban malyari tamung maging anak na ning Dios. Anting katunayan, king ikayu pin anak na kayu, tinubud ne ning Dios ing Espiritu na ning keyang Anak karing pusu tamu, ing Espiritung mamaus masikan, Tatang, kanakung Tatang. Uli na niti, anak na kayu ning Dios, e na kayu alipan. At nung ing Dios gewa na kayung anak na, ibie na kekayu ing sablang mangintulid karing keyang anak. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ngeni ing mayap a balita. Ita ngan pu, kanitang minuna, migsalita ya ing Dios karing kekatamung pipumpunan kapamilatan ding propeta. Ngeni, magsalita ya kekatamu kapamilatan ning keyang Anak. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ding pastul memalagwa lang meko, at atagpuan da la ri Maria ampo ni Jose. At ikit de ing bingut makakera ya king lalabangan. Panakit da ring pastul king bingut, belita ra karela ing sinabi na ning anghel tungkul keya. At ding sablang mekaramdam king balita da ring pastul, mipamulala la nge mu nanu. Mitanam la reting bage king pamisip nang Maria, at mibule-bule ya tungkul kareti. Migbalik la king marangle ring pastul, kambe na ning kapurian king Dios, uli ning sablang dimdam da ampo ikit, makayakma ngan king sinabi na ning anghel karela. Kalabas na ning paruminggu, inyang miras nang ing aldo masirkumsisyun ya ing bingut, pemalagyuan deng Jesus, ing lagyung binye na keya ning anghel, bayu ya pa man mipangagli. Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ninu mu pu kekatamu ing e mikiburi king bayu, ne pu? Ninu mu pu kekatamu ing pailakwan king ausan tamung usu? Mekad, ala kekatamu. Madalas itamung tau, paniglon tamu o maniglo tamu karing bayu at usu. Ing dati, e taya buri. Ing sadya, ing luma, milalako ya ulaga kekata. Pansinan yu pu deting adua. Ing luma at bayu, e mu apitabnu. Bakit? Nanu ing sangkan? Uling deti e la pareu. Ustung bayung banua, dakal a miyusung bayung porma. At madalas kekatamu, deti paniglon tala pu. Gadgets, buri tamu ring maka-in king panaun. Imalan, pakiapusan tala, pipilinan tala nung nanu ing usu. Agyang naman pu kekaming pari, e yu akukutang. Karing parokyanu, e do buri ding matuang pari. Buri da anak-anak a pari. Dapot bista't man pu maniglo tamu karing bayu, karing usu, paniwalan ku pu, e bala namung bayu manayun pu, ali. E bala namung bayu o usu manayun, malagu, masanting pu, ali pu. O te yu lawan, bayu ka pin naman susulud, pero nung e mu ne man pala bage iti, siguradu ka mung mayatu, e wari? Bibili mu naman pu king ustu ing bayu at usu. Ing sabla, pibaga-bagayan mu naman pu, e wari pu? Dimdam taya ing mipasag a ebanghelyo. Dakal mu naman pu bayu king pamamasa tamu. Bayung pengari, bayung menganak, bayung penganak, nanu pa, bayung bisita ring pastul minta la king lalabangan king Belen, at bayung balita. At iti dimdam ne ning metung a ima, ning metung a indu. At kaniting bayung balita, mengapamulala la ring sabla, ngana ning kekatamung pamamasa. Ing nuan a indung Virgen Maria, mitanam la, tenam na la reting sabla king pusu na, pibula-bula ya no kanu, pigunaman na. Ne pu, menahimik ya. Tenam no reting bageng sinabi da kaya ring kayang bisita, tenam no reti king pusu na. Mibule ya, migunam ya kareti. Buri nang sabian, sininup nang Maria iti king pilubluban na. Legal na iti, dininan nang lugal iti king pusu na. Inya pin pu, iting bayu, mikalugal king bie na, king pangatau na. Paganaka mu pu king balang metung kekatamu, e uling buri me, pamilit me, ali. E uling buri me, pamilit me. At e uling mong bayu o usu, pakiapusan mu o isulud mu, ali mu naman pu. Lulugal mu naman pu ing usu. Nung makanyan, e bala namu kaninu at e namu maski makapakananu, makapaglugal ya pala ing Apung Ginu. Ali pu, ali pu. King Dios, king Apung Ginu, ing grasyang kayang yayapag, e pwede karing taung makasarapalad. King Apung Ginu, ing grasyang kayang babie, ing grasya nang mapali, e pwede karing taung merimla na pusu, e wari? King Apung Ginu, ing grasya nang masaya, ing grasya nang matula, karing taung busit, e magkasya, e pwede ita. King Apung Ginu, king Dios, ing grasya nang payapa, e pwede karing taung ating hinanakit at kamua karing aliwa. Ing Virgen Maria, legal ne king bie na, king pangatau na, king pusu na iting bayu. Nanu ing bayu? Bayung anak. Ing Dios mismu, ing Apung Ginu mismu, ing Niño Jesus mismu. Ngana pin pu nitang metung a kanta, kantang pamasku, Mary, did you know that your baby boy has come to make you new? Ngana. Mary, did you know that your baby boy has come to make you new? Ngana. Ing bayu, tinggap na king kayang pusu i Mariang kekatamung indu. Dapot iti pibula-bulayan na, pigunama na iti king pilubluban na. Atin pung sikat a amanu nang Maria, at iti daramdaman taya karing kekatamung pamamasa, particularly king gospel tamu, e wari inyang simbang bengi, Annunciation. Nanung sinabi na ning nuan a Indung Virgen Maria, inyang mekibat ya king anghel, "Alipan na ku ning Ginu, malyari sa kabud kanaku antimo ing gingkas mung amanu." Ngana. Anti na mu pu waring sinabing Maria king kaurasan a ita, ngana, "Sige pu, Ginu, sige pu, Ginu. Bista man pu luma ku, paglugulan ye pu kanaku ing bayu," ngana. "Sige pu, Ginu, bista man sadya na ku, luma ku pu, magsantung kayu, ume ka, paluban me kanaku ing bayu," ngana. Kalupa na pu ning bayung banwang sasalubungan tamu. Kalupa na pu ning bayung banwang mibubuklat, bubuklat tamu, ing Virgen Maria, tinggap ne king pusu na iting bayung Apung Ginu. Mibayu ya pangatau ing nuan a Indung Virgen Maria, manibat inyang legal ne, ne pu? Dininan neng lugal king pusu na, king bie na, iting maragul a regalu king yatu, king tau, kekatamu. Iti pu ing mayap a balita ngeni kekatamu. Ing Dios a maganaka, babayu na ka. Ing Dios a maganaka, ibayu ne ing pangatau mu. Tandanan ta pu, king Apung Ginu, ing luma, miyayaliwa. Kalupa nang Maria, luma ya, pero piglugalan ne ning bayu. King Apung Ginu, ing luma, mibabayu susulung. Ing bie ta pu, e ya mu pu ulit-ulit keti sulip. Ne pu? Ing bie ta pu, e ya mu pu ulit-ulit keti king yatu. Ing bie ta pu, e ya parating, ya na naman pu. Ali, paganaka pu, aliwa ya ing napun king ngeni. Ulitan ke, aliwa ya ing napun king ngeni. E wari pu, sasabian tamu, potang New Year, nangaus tamu king amanung sisuan Kapampangan, bayung, kutang ku, nukarin ya ing banua, nanu ya ing banua? Bayung banua, nga tamu king amanung sisuan tamu, pero kutang ku, nukarin ya ing banuang bayu? Nanu ya ing banua? Ing pung banua, yapin ing lawe tamu, matas. Tatangalan taya, ale? Ing banua, matas ya, tatangalan ya. Inya ing panagkat na niti kekatamu, yapin ing itas tamu ing lawe tamu king bie. Itas tamu kesa king sadya, kesa king luma, mas matas kesa king dati, ngana mu wari niti. Bayu ya pu ing 2020 kesa king 2019. Pota mu kanyan, alas 12 ning kapitangan bengi, mipalitan ne pu iting luma king bayu. Bukas kagising mu, ikang tau, bukas kagising mu, bayu ne ing aldo. Bayu ne ing petsa. Bayu ne naman ing kalendaryu tamu. Bukas, bayu ya ing patingapun. Buri nang sabian, bayu ya ing pamikatagun. Bukas, bayu ya ing patingapun. Bieng bayung pamikatagun. Panagkat pu king balang metung kekatamu, itamu ngan pung anak nang Apung San Judas Tadeo. Kalingwan mu na sana ing mapait a milabas. Ban king bie mu, akwa mung dagul at mitas. Ikang tau, kening 2019, kalingwan mu sana ing mapait a milabas. Ban kanita king bie mung 2020, akwa mung dagul at mitas. E mu pin naman akwang misulung nung anggang ngeni atyu ka pa king napun. Ulitan ke, ikang tau, kapilan man e mu akwang misulung nung anggang ngeni makabakutkut ka pa, atyu ka pa king napun. E mu pin naman akwang dagul nung anggaman ngeni atyu ka pa king malating milabas, makakulung ka pa. Paganaka pu, kapilan man pu e ya datang ing bayu king lumang pangatau. Kapilan man e ya datang ing bayu king lumang pangatau. Ing Dios gagawa na ngan bayu ing sabla. Bayu ing sabla, ating bayung bait a anak. Inya, ikang tau, dapat makasadya mung tanggapan iting bayu. Nanu pung bayu? Bayung tau, ika mismu. Bayung tula king busit a ugali? E pwede. Bayung ganaka king pusung mitmung kamua? E malyari ita. Bayung masanting a panlalawe king matalas a mata king kamalyan da ring aliwa, uli ning atu mu, e babage yata ita. Kapilan man pu, e pwedeng maging banal ing metung a tau nung pane nang lalawan ing mali king kalupa nang tau. Kapilan man pu, e pwedeng maging banal mayap ing metung a tau nung atua na mu ing matsurang gagawa na ning kalupa nang tau. E ka malyaring maging simple nung pagnasan mu ing bie mabandi. Lakwan mu na ing dati, kapatad. Lako mu na ing luma. Ban kanita, datang ya ing bayu keka. Bayu ne pu ing aldo bukas. Lakwan mu na ing mapait a milabas. Bukas, bayu ne ing patingapun. Kalingwan mu na ing pipaten napun. Mag-umpisa ya pu ing aldo ngeni, penandit, manaliwa ing petsa tamu, ngaku kekayu, e mu na ulitan ing kamalyan mu napun. Ngaku pin pu kekayu, ing Dios gagawa na ngan bayu ing sabla. Ing Dios babayu ne ing tau. Inya ibage taya sana ing sarili tamu kaniting bayung pagkalub na, babie na, bubulus na, tutugtug na ning Apung Ginu king balang metung kekatamu. Bayung pangatau king bayung tau, iti ya ing kailangan na ning bayung yatu. 2020. Bayung pangatau king bayung tau, iti pu ing kapagnasan na ning Apung Ginu king balang metung kekatamu. Kekayu ngan pu, parokyano nang Apung San Judas Tadeo, masaya, magrasya, at makabaldugan a banuang bayu kekayu ngan pu. Palakpakan taya ing Apung Ginu. Talakad ta pu. Talakad ka ngan pu. Sasalpantaya ku. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Pakamalan kung kakaluguran, manalangin tamu king Ibpa, ban iting bayung banua, gawan na katamung metung a bayung balayan. Mananu na sanang ing Indu ning Dios, saupan na katamu ngan karing kekatamung pamanalangin. Karing balang kayadwanan, ngayu ngan pung manigapu, Ginu, panuanan mu ke ngan. Ulitan ye pu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para karing dakal nang masampat a penandit ning banuang iti, para king dakal a kayapan lub at kapatawaran, para king labis-labis a ganaka at migit pang kapibabatan, mipnung tiwala tang manalangin king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para king mipnung tagumpe pamamayapa, para king masanting a pamirakayan king kaunlaran, para king obra karing alang kapanintunan, at para king migit pang makataung kabilian ding talapag-obra. Manalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para king pali ning lugud karing pibale-bale tamu, at lugal para karing kekatang anak, para king dakal a kagalangan king bie, at migit pang pamangambil kaniti, para king alang sagkul a pamaglakbe, manalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para king tetagan at espiritu ning pamagsakripisyu, para king kapanaligan at tiwala, para king kagiwan gawang bayung bage, at metung a diwa ning leguan, manalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para karing taung kawangis nang Maria, mapakumbaba at masuyu. Para karing indung alang likat magmalasakit, at para karetang kapilan man e mikanak. Manalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para karing pamilya at karing mahilig magdili-dili, para karing sundalus at talamabayapa, para karing pamuntuk at talasuyu, para karing mangabiasa at karing karaniwan a tau, manalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Iyabe tala pu king kekatang panalangin deng makatuking intentions. Para karing kapasalamatan da ri Dick and Helen Galang, Audie and Luz Kiambao and family, Alice, Bong, Andre Galang, Annie Razon and family, Tongyo family, Richard Cabalya, Cabalyas and Ramonedas, Cesar and Lorna David and family, Mr. and Mrs. Ryan Santos and family, Angelo Gonzalez and family, Wong Romeo Bernardo and family, Tommy, Helen Gozon and family, Romy and Weng Bernardo and family, Mirna Olegue and family, Arnel Gina and family, Esther Paldeng and family, Larin family, Romeo Salcedo and family, Paz Miranda and family, Attorney Aldelberto and Nef Balingit and family, Genesis Tolosa, Jay and Jasmine Morales and family, Mr. and Mrs. Max and Susan Herana, Mr. and Mrs. Harrison and Charlene Sanchez, Joshua and Janelle Pamintuan, Wico family, Christina Del Rosario and family, Jeronimo Reyes III and Rosario Reyes and family. Para king kebaitan da ri Ricardo Danganan, Ricardo Zapanta, Arlene Yu and Benjamin Yu, Cypher Baluyut. Para king personal a kayaduanan da ri Laila Abiog, Anita Chodin, Paz Suing, Ines Sunga, Teresa Tapia, Mark Herald Dalay, Mary Manette Pineda. Para king maladuang kapaldanan da ri Sunny Bustos, Dorotea Sibal, Evelyn de la Rosa, Greg Franco, Mayi Miranda, Benjamin Lagason. Para king ligtas a pamaglakbe da ri RJ Rowan ay Raleigh Ramoneda, Maynard Galban. Para king kaladua da ri Norma, Maria Virginia, Marcelo, Dolores, Roman, Roquita Padua, Gonzalo San Luis, Luis Gabriel Salangsang, Manuel, Mark Louis, Juanita, Carlos, Francisca, Angelita, Rolando, Ramon Ramoneda Sr., Ricardo, Elena, Rodrigo, Regina and Josephine Caballa, Lilibeth Bechay Salangsang, Rizalina Gonzalez, Irma Tolosa, Pomposo Tolosa Jr., Avelina, Marwin, Luis, Queenie Maria Huico, Ascension Yumul, at ding kaladua king purgatoryo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Ngeni aduan ta mu ing sarili tang kapagnasan. O malugud ming Ibpa, katmuan me sana ing banuang iti king kekang lugud, ganaka at bendisyun. Ibuklat me sana ing paintungul kekami ngan, ban ayarapan mi yang alang takut, mitmung tetagan at kasalpantayanan, kapanaligan at lugud. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Talakad ta pu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ibpa mi, pagmasusyan mi kaniting panaun ing umpisa ning kekaming kaligtasan, kaniting kapiesta nang Maria, ing Indu ning Dios. Aduan mi king ing kekeng kaligtasan miras king keyang katuparan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kapamilatan ning metung a makapagmulala at e pasabing misteryu, ing Nuan a Virgen Maria kigli ne ing bugtung mung Anak, at dela ne king dalise nang sepupunan ing Ginu ning banua. Ya alang akikilalang lalaki, meging metung yang indu, ya menganak menatili yang birhen. Nanu pin tula ing keya king adua mung susunakalan, mitmu yang kapagmulalan king keyang pangaindung Virgen, at mitmung tula king pamibait na king mengapus. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngami ngang kakanta. Banal ming Ibpa, karapat-dapat na kang purian ning meto yatu, uling king kapamilatan ning kekang Anak Jesucristong Ginu mi, at king kayupayan ning Banal a Espiritu, dirinan mung bie at kabanalan ing sabla. Ala kang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo anggana king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya anting kapasalamatan at kapanyamban king lagyu mu. Ibpa, pagamua mu mi ing pabanalan mu la king Espiritu mu, reting ain a daralan mi't daraun keka, ban maging katawan at daya na ning kekang Anak Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami ban pagmasusyan mi ya iting banal a Eukaristia. Kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at binye ne iti karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, gaganakan mi ing kamatayan na ning kekang Anak a mengabus kekami, ing kayang maligayang pamanyubling mebie at ing pamaitas na banua, kabang panayan mi ing panyatang nang pasibayu. Inya daraun mi keka anting kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me ing yayain ning kekang Santa Iglesia, at lawan meng midaun king sarili na. Pauli ning kamatayan na ikua na kaming sinut keka. Pagkalam mu king ikaming misulu-sulu, king kayang katawan at daya mikatmuan kami king Banal a Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang metung ya alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan dang kekang santo. Muna kambe nang Maria, kapilan mang Birhen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang malugud at tapat a esposo, kambe ring nuan mung apostol, lalung-lalu na ing kekaming patulunan i San Judas Tadeo, at ding maligayang martires, at ding sablang santo, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, mamunga yang kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugud ing kekang Santa Iglesia, a kasalukuyang maglakbe keti king yatu. Kambe ning kekang talasuyu, i Francisco ing kekaming Santo Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito at ding sablang obispo at pari, at ing mabilug mung balayan a inutbus ning kekang Anak. Ibpa, pakapakiramdaman mung mitmung pakalulu ing panalangin na niting familyang pinulung mung marap keka. Lunusan mu mang atipunan ding sabla mung anak nu la pa man makasaut. Ganakan mu la naman ding kapatad ming meyangu na bie, lalung-lalu na di Norma at Leonel, at ding sablang keka mematula at memuna keti king yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian, a nung nu ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga. King kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu, ing sablang bage mayap. King kapamilatan na, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Antimo pung anak nang inampun ning kekatamung malugud a Ginu, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngang sabla. Nyo ing kekatamung Emmanuel, ing Niño Jesus, a anak da ri Maria at Jose. Ya ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kabang papasyag mi ing Birhen Maria, Ima nang Kristo at Indu ning Santa Iglesia, ing pamakinabang mi king kayang Anak, iyatad na ke sana king kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk ta pu saguli. Paganaka mu pu, bukas pung abak ing kekatamung bayung banua, atin tamu pa pung aduang misa, itang alas 7:30 ning abak at alas 9:30 ning abak. Dakal pung salamat. Bayu pu ing tauling panalangin at pamupus a bendisyun, lukluk ko pu saguli. Pabustan yu pung pasalamatan ku la mu ikayung sablang kinusal, migpakapagal, migmasabal, at minampang oras yu, panaun yu, king kapagmasusyan ta pu, ne pu, manibat pa pu inyang panaun ning Adviento, anggana king kekatamung Misa de Gallo, simbang bengi, Pasku, at anggana ngening bayung banua, panaun na pa pu ning Kapaskuan, ne pu? Dakal pung dakal a salamat kekayung sablang migpakapagal, megobra, ne pu? King bibilug king Parish Pastoral Council keni king kekatamung parokya, a panimunan ning kekatamung PPC Coordinator, i Brother Ronald Alderite, dakal a dakal a salamat kekayu, kapatad. King pamanantabe da pu ring kekatamung kapatad keni king Saint Jude Village Homeowners Association, salamat pu kekayu. Kekayung sablang sinuyu, mig-serve, migkanta, memasa, mig-offer, minampang lamak karing simbang bengi tamu, miglinis, mengayak, kekayung sablang volunteers, tune ping mibait ya pu i Niño Jesus pauli yu. At siyempre, kekayung sablang parokyano nang Apung San Judas Tadeo, king kekayung pamakisanmetung karing aldo-aldong kapagmasusyan tamu, dakal pung salamat kekayu. Masaya at magrasya ing Pasku at banuang bayu, king uli yung anak nang Apung San Judas Tadeo. Nung tunggen da ko ngan pu lagyu, tunggal-tunggal, milambatan tamu pu, ne pu? Balu yu pu nung ninu ngan ikayung buri kung pasalamatan. Asahan yu pung kayabe kayung parati king aldo-aldong pamanahimik ku, karing panalangin ku. Agnan-agnan ta pung sapuan, sapuan karing palad tamu ing grasyang pagkalub na ning Apung Ginu kaniting banuang bayu. Kekayu ngan pu, pasibayu, dakal a dakal a salamat, and have a blessed and happy New Year to you all. Palakpakan taya pung pasibayu ing Apung Ginu. Talakad ta ngan pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu reng buntuk yu para king pamupus a bendisyun.